Ni yw Llysgenhadon Ifainc Efydd Ysgol Plascrug Aberystwyth. Dyma fideo byr yn dangos beth ni wedi bod yn neud eleni. Ni wedi bod yn gweithio gyda Cyfnod Sylfaen Blynyddoedd 3, 4, 5, 6 a rhieni'r ysgol. Gobeithio byddwch yn mwynhau.